Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojah tu Silalahi Nabolak. Horas. Selamat borngin ma di hita, mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate di hita saluhutna, boi do di bagasan hahipason hita marpungu di sekretariatta, i ma di na laho marsiajar di angka paradaton ni halak Batak. Nuaeng masuk ma hita tu topik na imbaru, i ma tingkatan ni parhutaan. Mungkin nunga adong sian hita na umbotosa, alai asa lam antus di hita saluhutna, boha ma angka rangkaian ni pangulaon on, antong tapaihutihut ma panorangion ni narasumber, i ma halak amangtua Ompu Depen Sialoho, na niurupan ni halak amanguda Ompu Siromora Sinabariba. Partingkian on pinasahat ma tu amangtua. Botima, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojah tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma tingkatan ni parhutaan. Andorang so dipatorang hami angka tingkatan-tingkatan ni parhutaan on, ingkon tangkas do jolo botoonta di dia do parhutaan ni ompunta si Raja Batak na parjolo i ate. Asa tangkas taboto. Parhutaan ni ompunta si Raja Batak i ma di Sianjur. Mula-mula. Ma parhutaan ni ompunta si Raja Batak, manang halak Batak na parjolo di Sianjur mula-mula, i ma di Pusuk Buhit, Dolok Pusuk Buhit. Tangkas do ra taboto ate. Ia anak ni ompunta si Raja Batak dua, i ma Guru Tatea Bulan dohot Raja i Sombaon. Ia. Sian Sianjur mula-mula mamungka huta ma anakna siangkangan, i ma Guru Tatea Bulan di Parik Sabungan. Na margoar Parik Sabungan ate. Ia, di Parik Sabungan. Anakna si nomor dua, Raja i Sombaon, mamungka huta ma on di Sijambur Nabolon. Molo on di sabolah arah barat, sabolah barat ni Pusuk Buhit. Dolok Pusuk Buhit i, molo on tu sabolah timur. Arah timur Dolok Pusuk Buhit. Disi dokkon Sianjur mula-mula, sian i ma marhuta ompunta si Raja Batak, manang halak Batak na parjolo sahali di Tano Batak, Sianjur mula-mula. Nah, di hamu amanami, biasana sada-sada marga i do na mamungka sada huta. Mamungka sada huta. Dipungka ma on sada marga manang sada keturunan. Molo istilah bahasa Indonesia i dokkon satu klan. Nah, sada klan. I do mamungka huta i non. Tontu syarat-syarat mamungka huta adong do persyaratanna. Ndang na asal-asal i. Adong do ritus-ritus ni non. Tangkas do adong ditonahon ompunta sijolo-jolo tubu ritus-ritus di na laho pajongjongkon sada huta. Nah, sian na pajongjongkon huta on, ndang i do, adong ma na margoar sipungka huta. Jadi secara keturunan sude, keturunan ni on tetap mandokkon sipungka huta. Na mamungka huta i non parjolo sahali. Jala somalna on berstatus do on gabe tungga ni huta, tungga ni huta. Iyo. I do gabe tungga ni huta, ate, secara turun temurun. Somalna sada-sada parhutaan di hita, khususna di Samosir, paling godang on 12 jabu. Paling godang ra 12 jabu. Paling godang ate. Na jolo ari. Adong onom jabu. Iya. 12 jabu. I pe apa adat i. Nah, molo nunga godang ndang muat be di huta on, di huta on, ndang i do, tontu nuaeng dipungka ma huta na baru. Alai tetap marindung tu huta induk i. I ma nidokkonna huta sabungan. Huta sabungan manang adong mandokkon sabungan ni huta. Sian huta on, ndang i do, dipungka ma muse huta, on ma nidokna lumban. Dipungka ma lumban. Nah, lumban on tong do diisi sada garis keturunan somalna. Alai ndang tertutup kemungkinan ro marga na asing na gabe parboruon di huta i. Laos adong do muse na ro ndang adong pertalian kekeluargaan manang ikatan parmudaron tu parhuta i. I ma nidokkonna na manombang, na nihomit tu huta i. Ate, alai tetap di bawah aturan ni raja huta manang sipungka huta. Alani do, molo pangisi ni sada-sada huta manang sada-sada lumban, adong marga sipungka huta. Paduahon marga boru. Patoluhon marga na ro. On ma nidokna manombang. Manang boi dohonon na nihomit alana na dijou ibana tu huta i non. Alana parhuta i adong kepentingan. Mambaen huta disi non, dipatudu ma disi non parjabuanna. Nah, leleng-leleng, leleng-leleng, lumban on gok ma pangisina, ndang mungkin be mambaen jabu be disi non. Ujungna dibaen ma muse sada huta tardao sian lumban i non manang sian huta sabungan i, on ma nidokna sosor. Sosor. Jadi tingkatanna huta, lumban, baru sosor. On ma naung gelleng, ate. Jadi olo do lumban on manang sosor on setingkat leleng-leleng gabe huta. Asal ma adong pengakuan sian huta induk, pangisi ni huta induk i. Jongjong ma hami, manjae ma hami, gabe berdiri sendiri. Jadi nunga sada aturan, mambaen sada peraturan pangisi ni lumban i manang pangisi ni sosor i, nunga sejajar ibana setingkat dohot huta, alai ndang diganti goarna, tetap goarna lumban manang tetap goarna sosor, alai tarapna nunga setarap dohot huta. Alana nunga gok pangisina. Nah, andorang so ro si Bontar Mata hu Tano Batak na jolo manang balu Bolanda, piga huta on margabung ma on gabe sada bius. On ma didokkon sada parbiusan ate, piga-piga huta bergabung gabe bius. I do tingkatanna. Baru dung ro si Bontar Mata Belanda, piga-piga bius ibaen ma sada ke nagari. I ma masa ni nagari gabe dibala ni on ma dihapus ma on. Bius on gabe naek ma nagari. I do sai adong di hita na jolo kapala nagari inna. I ndang buatan ni hita halak Batak i non, ompunta siparjolo-jolo i buatan ni Belanda do i. Asa mura dikuasai daerah-daerah i, dibaen ma on sistim nagari, na dikepalai kepala nagari. Tong do nian diangkat disi non. Adong ma on na margoar demang, adong ma on na margoar kepala nagari. Tarsongon i ma sistim ni tingkatan ni huta na jolo, tingki masa ni ompunta andorang so ro si Bontar Mata, jala dung ro si Bontar Mata berubah ma on bius on gabe dibaen ma nagari na lebih luas jangkauanna ate. Haduan tapatorang pe angka perangkat-perangkat ni sada bius, parbiusan ate. Tarida do isi non angka perangkat-perangkatna, adong isi guru taon, adong isi ni parsanggar, adong do isi panullang, adong do isi pangkobar do angka lan na asing ate. Jadi hombar tu struktur pemerintahan na masa nuaeng. Ompunta na jolo pe nunga adong sistim pemerintahan tingkat bius, tingkat huta, tingkat lumban, dohot tingkat sosor. Jadi boi dohonon huta ma pemerintahan, wilayah pemerintahan otonom ni halak Batak na jolo. Jadi sada huta singkop tunduk tu bius, aturan-aturan bius. Jadi sada lumban, sada sosor singkop tunduk tu aturan ni huta, manang sabungan ni huta, manang huta sabungan. Kecuali molo lumban i manang sosor i nunga setingkat, sejajar dengan pengakuan sian raja huta i, setingkat lumban i dohot sosor i non gabe setaraf gabe huta, ndang tunduk be tu aturan huta sabungan, alai langsung ma tu bius. Tarsongon i ma na boi dipatorang hami amang di tingkatan ni parhutaan ni hita halak Batak na jolo. Ate, ate tung adong di panorangion nami na hurang lobi, na hurang tangkas, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu, marhite-hite annon hita marsisungkunan, marsipandaran, pamorahon angka pangantusionta. Boti ma partingkian on dipasahat hami tu hamu. Mauliate ma. Adong manungkun? Ya. Ya. Dah. Marga Batak, si Raja Batak. Ya. Tinggal di Rusip Buhit. Ya. Sungkun songon iba ma jo. Oh. Sian dia do asal ni usulta si Raja Batak on boi tor langsung Rusip Buhit? Oh. Alana godang do mandokkon molo Batak, adong mandokkon keturunan Jahudi, adong mandokkon keturunan sian India, Asia Selatan. Tarsongon i ma narasumber nami, mauliate. Ya, mauliate. Jadi sian angka literasi-literasi naung dijaha, baik penelitian-penelitian naung hea dijaha, ate. Penelitian ni Profesor Doktor Bungaran Simanjuntak na langsung melakukan, patupahon marpenelitian, mandokkon bahwa ompunta sian Yunan, Yunan Selatan mandokkon. Adong sebagian sumber sian Hindia Selatan. Jadi sahat tu sadari on ndang adong dope jejak na pasti, ia, sian dia do asal ni ompunta si Raja Batak. Ndang adong dope na pasti. Molo adong na mandokkon pasti sian on nian, ya, boi dihatindangkon. Alai ndang adong dope na pasti sahat tu sadari on na mandokkon ompungmuna si halak Batak i sian on. Ndang adong, ndang adong dope. Molo adong, ba, inna rohangku, nga sada temuan na baru inna. Alai sampe sadari on, sampe borhat ahu nangkin tu sekretariat on, hubuka ndang adong dope dapot. Sian sia do asli ni ompunta si Raja Batak. Ate, rap ma hita paintehon hasil penelitian. Jala ndang adong dope sada badan na patupahon penelitian. Adong na mandokkon marhite-hite budaya sian Burma. Inna, alana Batak tau Toba, Toba, adong do ise do na margoar Toba. Sian alat musik di Burma, dua do di portibi on na adong memiliki tagading. I ma Burma dohot halak Batak, tagading. Ndang i do? Baru sian pardalanan na inon tu Tagalog na adong di Filipina, marmarga do halak i, mirip muse bahasana, hampir dohot hita. Jadi ndang adong dope penelitian nian. Aso gari diteliti on angka bagian antropologi, pasti akan bisa ketemu. Ndang i do? Haru kuburan ni perahu ni si Nuh dapot. Yang penting ada pengakuan. I do kan? Jadi tarsongon i ma ra, anggo taringot sian dia do asal usul ni ompunta si Raja Batak sahat tu sadari on, holan prakiraan, prakiraan do. Mauliate, Pak. Adong dope? Ya. Oke. Mauliate ma di narasumber nami. Ya. Apa itu tami tu nangkaningan. Songon dia materi na pinatorang ni narasumber, ya, ima parhutaan. Ya. Jadi tangkas do tutu huboto hami nangkaningan, adong do sipungka huta. Raja huta. Jadi na binereng pe sampe saonari on berlaku do on, jala dihormati do on. Ya. Adong do jambar ni on, raja huta inna. Ya. Alai belakangan on binereng memang angka peraturan-peraturan di sasada huta gabe olo do dibaen halak on peraturan ni pemerintah. Di parhutaan i. Parhutaan i. Ya. Boha do kira-kira pandangan ni, ya, narasumber i? Ya. Jadi artina songon on, na boi otonom di huta i adalah tata aturan ni adat do. Ndang i do? Itu kan tidak dicampuri oleh pemerintah. Alai kalau yang menyangkut administrasi na berhubungan tu pemerintah, ndang boi antong singkon nurut, bagaimanapun yang pemilik pemerintah kan adalah yang paling tinggi di negara kita. Alai anggo masalah paradaton do yang masih bisa diselesaikan oleh adat, ya diselesaikan secara adat. Ari nuaeng. Contohna misalna, molo adong do parbadaan, molo boi dope diselisih, ndang i do, antara pangisi ni luat i non, kan boi diselesaihon tingkat ni huta i. Alai molo misalna sekarang tinggal ipillit, mau diselesaikan secara hukum adat atau mau diselesaikan secara hukum negara, kan i do nuaeng, tinggal memilih. Bahkan pemerintah juga menghargai yang namanya juga kalau diselesaikan secara hukum adat, ndang i do, tidak ada yang dirugikan, win-win solution. Alai molo naeng diselesaihon do inna secara adat, secara hukum negara, molo adong pertikaian, ya silakan. I do te. Jadi ndang pola tangkas huboto na dimaksud ni ketua i non, dia do nuaeng na lebih didominasi oleh raja huta i hira-hira dalam bidang aha do nuaeng? Nah, sebagai contoh, salah satu contoh. Adong ma sada huta, ya, di hita. Jadi nga ditempati beberapa tahun on, di ngomma. Naeng ijual ma jabuna on, alai ndang boi ijual dohot tanona. Holan jabu i do ijual. Ndang boi jadi pemilikan tanah. Alai molo hauma boi. Holan jabu i do. Molo jualonna, jabu i ma ijual. Hanya bangunannya, kalau bumi tidak. Iya. Oh, berarti kan memang tanah warisan. Nah, itu kan tanah ni marga do i kan. Berarti kan tanah ni marga. I ma peranan ni hukum adat i. Ndang adong ra na manjual partapakan molo di sada-sada huta ra. Ndang huboto. Ndang adong. Nuaeng on pe ndang adong. Alai molo tano di luar ni huta i, adong transaksi. Alai molo di bagasan huta i do, Ndang adong. Iya, iya. Alai molo di luar ni on, di luar ni perhutanan kan adong do batas wilayah, ndang i do. Adong do batas-batas wilayah sekian meter sian huta on, ndang boi dimiliki, milik bersama do on. Alai di luar ni on, nunga milik-milik angka pribadi-pribadi. Jadi na rohangku, molo memang ndang boi dijual tano i, ai memang ndang ituhor tano i nunga kan tanah keluarga do i. Alai molo bangunan i kan dia bangun dengan uang dia sendiri, ya berhak dia menjual. Songon jabu nami ma, ompung ijual do. Alai holan bangunanna i, holan jabuna i, jabu Batagi. I do na huboto da. Ate, adong dope kira-kira? Ate, adong tambaanmu, Amang Uda? Ya. Adong tambaan ni Amang Uda, Ama ni Anju? Ya. Ya, adong dope kira-kira, sungkun-sungkun? Ina, Pak? Amang Uda si Surya? Mauliate ma, jadi nunga tangkas taboto ate. Nangkin nunga patorang hami, huta mula-mula na adong di hita halak Batak, singkat angkuanta do i, i ma Sianjur Mula-mula. Anakna dua, ompunta si Raja Batak, Guru Tatea Bulan, marhuta ma on di Parik Sabungan. Tangkas diboto Amang Uda Sianjur on ate, daerah Sagala, ya, i do. Iya. Molo anakna si nomor dua, i ma Raja Sombaon, marhuta ma on di Sijambur na Bolon, di sebelah timur, i ma Pusuk Buhit i. Molo Parik Sabungan di sebelah barat. Nah, i ma molo tangkas. Jadi tasepakati do on. Alana i do huta ni ompunta halak Batak, si Raja Batak na jolo. Tarsongon i ma, molo tingkatanna nangkin nunga tangkas, huta, lumban, dohot sosor ate. Di piga-piga huta bergabung gabe sada bius. Piga-piga bius bergabung di masa ni Belanda, dibaen ma on sada nagari. Nah, sada nagari na dipimpin barang diuluhon kepala nagari. I ma na jolo. Mauliate ma di hamu amanami. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita.